Kaja shitkasang mangā eina nathumli huikhami hi Varewui lukhamashanna, nathumna sākakhui maningmana, kha Varewui lemmetna. Ephesiannao kapi kasang 2 tuicha 8. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Class 12 pass sākahai Ukhrul Higher Secondary School wui katamnaobingli felicitate sāmira. Sorkar worshim chiwui eina toppers phangā zangda maikhayā samphangaira. Thangjing Hill wui aming ngacheida kasingwui vang Kuki National Front Military Council wui tungli FIR thāsangaira. Laikyang athor, aja The Tangkhul Express wui pao Wungramphi Ngalung eina pāmida lei, paobing meisai eina nganā ngarumsa. 2024 Higher Secondary Exam makānkhui kahai Ukhrul Higher Secondary School wui katamnaobing kala toppers bingli worshim china felicitate sāmira. Felicitation angarān angayi chi aya school premises li khuikāda Ukhrul DC Zuringla Khengo eina DEO Thaimai Badan la vāzanga. Kazip chili worshim chiwui class 12 pass sākahaibing kala ava avābing zangda hall sharding eina rākazip kakhui samphanga. Katamnaobingli salam sākhuida, kakatong maina ngasoda mangāli tamvāki kachi shongzawui vang mahaimei khavai hāngchiphun ngarok haira. Worshim chiwui Principal Joshua Awungshina khamatuili, school chiwui chishutmei 77 leida leida hānga. Kala Ukhrulli khalei school ngachaili, Ukhrul Higher Secondary School na mathāmeithuiya kachi hāngda, school chiwui katamnaobingwui vang langso ngayiya da Principal china maikhayā phongshoka. Ukhrul school bingwui ngachaili toppers Ukhrul Higher Secondary School wui zangda, katamnao tarākhana star mark kala letter mark samkaphangla zangngaira, kala athumwui ngachaili toppers phangā zanga. Toppers li kazangbing khare sāda science li Ningben Huilengna 92%, Mansak Shimrana 83.8%, Mishak Huilengna 80.2%, kala arts li Sopi Makungna 80%, Donobi Sakana 79.4% khuida toppers phangā hi Ukhrul Higher Secondary School wui katamnao sera. Ukhrul school bing ngachaili Government Higher Secondary School la college akhamang khalei hili ava avābing, ojābing, media bing kala katamnaobing zangda katom mida mangā muivālāksa kachi kazum sanga. Sorkarna protected forest kala historical site na da machutmi kahai Thangjing Hill li ngavei semkāda chili apamwui aming ngacheida kasingwui vang Kuki National Front Military Council, KNFMC wui tungli Manipur Police FIR thāsangngaira. Kuki group china apam chiwui amingla ngacheikhuihaowa da complaint chi Manipur Land Resources Department na thākasangna. Maram chi Chief Minister N Biren Singh nala social media platform X li kapishokta, sorkarna historical site kala apambingwui establishment aming ngākkhamili saklāk eina kakhui phongshoka. Thangjing Hill apam akha Thangding da aming khangacheiwui vang Manipur Names of Place Act 2024 wui azingli case thāsangngaira chiya. Complaint athishurda group china KNFMC da thākasang ngavei semkakā kala chili Thangjing Chingwui aming nguida Thangding da sanghaowa. Report china kahāng Thangjing Hill hi Indian Forest Act athishurda 1966 li notified sākahai Churachandpur Khoupum Protected Forest li zanga. Manipur Ancient and Historical Monuments and Archaeological Site and Remain Act 1976 athishurda Manipur Government Art and Culture Department nala apam chi protected historical site sāda machutmi kahaina chi. Otshot chi Henglep Police Station wui jurisdiction li zanghaoda Imphal Police Station li zero FIR thāsangngaira. Case chi Indian Penal Code IPC, Indian Forest Act kala Manipur Names of Place Act wui azingli rātāra. Ithumna theipai, ain semda masāngrang kaji Manipur Names of Place Act wui athishurda apamwui aming sorkarna authorize masāla shikachin hi punishable offence ngasāya. Chuikhamei katam kashi khuirākhamei pheikarli katom khami chitheida social activist Wungnaoshang Kasarna khararnaobingli ngasoda Sorshia Christian College li vāyangmihaira. Mapao zingtunli semkakahai worshim chi Dr. R Chanzai na awui apreiva R Angka na 2004 kum haophok khami Niti Home Academy li ngashitda kashona. Vareli khangachee hina aworwui haokaphokna kaji tuikuili shoda institution khanini china okathuiwui awor chi shut khami mang maningla Vareshiwui value la tamchitheiya. Worshim Sorshia Christian College wui session rākhara marang kachāng haophokura da admission la haophokhaira. College chili Bachelor of Arts Program English, History, Education, Economic kala Political Science tamkhuipaira. College china kashunglāk eina tamkhuikahai, experience mathālāk eina khalei professor bing haimiya ji. Kasārna khararchan kasāli worshim chili athumna katomira kaji tui miya. Worshim chiwui manga eina thangkha yaruili khangachee khuirālākra kaji kachihān phongshoka. Sorshia Christian College hi residential institution sāda worshim pamli pamkhangaibingwui vang hostel leimiya. Imphalwui eina kilometer 20 shikha vāya. Manipur tuishotwui eina sheikakhut leilala Niti Home Academy na quality education mirāhaira kaji hānga. State tuishotwui eina worshim chiwui katamnao 887 leikasā suitāda 544 leida leiya ji. Spiritual kala moral principle angayung sātitkuida modern education khami hina worshimwui ningrin ngasāya. Worshim chiwui manga eina rural pam chiwui mibing decent education system samphangda leida school principal Themshang Sasa Shaizana hānga. Kamjong shong Assam Rifles wui khaung khavāna yaruili khangachee leikhangasak pao kashokli Assam Rifles na ngahānkāhaira. Assam Rifles na Myanmar raili katomda leida kaphen kala Kamjong shong yarui kala ramnaobingwui kharing kharak khaung khavāli paramilitary force na kahap leida leida kahāngli Assam Rifles Headquarter Inspector General wui shong eina ngahānkakā chānpao mishoka. Kamjongwui angret yekchitheida khalei chi mangayimana, kala chānpao china Armed Force wui security onngarutli yangkhai haowa kaji Assam Rifles na ngahānkai. India wui North Eastern border ngākmi khavai nganingda khaleina kaji hāngsangda, Kamjongli Armed Force kahai chi infiltration khamkhavai kala khutlai la ainli makhamayā otyur phungung phungvā khamkhavaiwui vangna da hānga. Myanmar wui eina border khaung pamli refugees rāzang mamanda khaleiwui ngachaili refugees sārekda kazat insurgent zangsākapaiwui ningkakharik la leira. Kachi AR personnel na border makānda quadcopter singlaga bomb thāsangda phenda khalei chi mamashung phutmana jira. Kala AR eina force kateina security patrols kazatli michang masāmana, athumwui ningrin chingri kahai eina security leikhangasak hina da Assam Rifles na ngahānkai. Sarkarna kachamnaobingli LPG ngarankhami Ujjwala scheme li mi kaikhana lupā 1000 leida khalei shāda connection khamili pheisā makhuimana kaji gas agency na yaruili tharkhami shokhaira. Manipur LPG distributors bingna press kazip ngahotda kahāng, Ujjwala scheme hiwui azingli below poverty line wui mibingli LPG connection khalem eina khamina. Kha mi kaikhana connection wui vang beneficiaries bingli lupā shānkhangasak leihaowa ji. Ujjwala scheme wui azingli LPG connection kakhuiwui aman makhuimana, khalem eina connection khamina da distributors bing china hānga. Hāngda khalei hi matailāk eina relief camp kaikhali chithāda lupā 1000 shokhaowa ji. Yaruina LPG connection khuika jiakha authorized center li vālu da distributors bing china kasatsanga. Kala kachikathāna lupā khuikahai leiakha victim na authorized agency li complaint misangkhavai kasatsanga. India wui former Prime Minister Rajiv Gandhi wui kathi zimiksho phaningungda Manipur Congress na anti-terrorism mayonhaira. Rajiv Gandhi wui 33 death anniversary khamayon angarān angayei Congress Bhavan li khuikāya. National Anti-Terrorism Day hi kum kachida Kharam tarik 21 thang former Prime Minister Rajiv Gandhi li phaningkhaung sāda mayona. Rajiv Gandhi li Liberation Tigers of Tamil Eelam, LTTE na 1991 kum sāthathaowa. Zimiksho chi terrorism wui eina ngalei hina shimānkahai machut sāda mayon ngarokhaira. Congress kathāna former Chief Minister Okram Ibobi na kahāng, terrorism na Rajiv Gandhi li sākathatna, kala Congress na terrorism li ngasungchingra da Ibobi na hānga. Congress Bhavan kazip chili khavābing china Rajiv Gandhi na sāmikahaili khayākashi ningkashi phongshok ngaroka. Rajiv Gandhi na sāmikahai mamalaipaimana kaji hāngda terrorism khangararli khokkha yangkasā phalungra kaji Anti-Terrorism Day hina phaningung ngasaka da Manipur Congress na hāngchiphuna. Manipur li khokkha sāda khuirāra kala mipokwui ngashan eina dharma ngākkhavai da Kanglei Ngaklo kaho long akha semshokhaira. Apam ngatateidawui village volunteers bingna ngarumda kasem Kanglei Ngaklo chi haokaphokwui angarān angayei Uttar Shanglen, Sana Konung Imphal li horthang khuikahai. Lord Iputhou Pakhangba eina Ibenthou Laishna hanphut pamli long chiwui tuingashit khuida Meiteiwo Leishemba Sanajaobawui sokhamela mihaira. Kanglei Ngaklowui philanna semda phongmihaira. Political activist Sapam Jakangli Pakna Kanglei Ngaklowui advisor sāda khamatui leikahāng, Kanglei Ngaklowui khamataiya ningrin hi Manipurwui indigenous mibingli ayarwui sākashiwui eina ngākmikhavai kasāna ji. Iranwui President mawon sākahaiwui kakhanangli khangarum chitheida India na aya pongda state mourning zimiksho mayonhaira. Iran President Ebrahim Raisi achahon tarik 20 thang helicopter crash li thikahaina. Mawon sākahaiya President chili khayākashi phongshokta India wui officials building saikorali national philan half mast eina haida state mourning mayona. Media pao athishurda Iranian President kala ngalei hiwui Foreign Minister la officials katei zangda helicopter crash kasāli thikahaina. Latluida ajawui khamataiya paobing. Class 12 pass sākahai Ukhrul Higher Secondary School wui katamnaobingli felicitate sāmira. Sorkar worshim chiwui eina toppers phangā zangda maikhayā samphanghaira. Thangjing Hill wui aming ngacheida kasingwui vang Kuki National Front Military Council wui tungli FIR thāsanghaira. Ajawui pao hili ngachanghaira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.